Labangke non pho abangke Bharat Bangladesh a-border a-gate lo lake. Nanglitum aphan nangpaklanglo, labangke Dawki pu adinan. Government of Meghalaya anti-infiltration detector. Ho lake. West Jaintia Hills District, Meghalaya. Photo chothai dam langlang pon abangke dak. Hey. No. Nanglelo Bangladesh a-border. Meghalaya pen Bangladesh adim. জাগাটোৰ নাম কি? Adim amen chinidetlo, জাগাটোৰ নাম নাজানো মই। আহিছে ইয়াতে কি ডাউকি পৰা পাৰ হৈ কিনি। Dawki pen bangchet an. Lake ho. India Bangladesh Friendship Gate. Ladak henlo. Lake pillar lo, pillar number. Nanglitum jongsi vangji pulote ladak anta nangjui tame. Lake pillar 1275. Lake puke India lo. Yo lake ho. 1275. Puke Bangladesh. Bangladesh Assamese pen sito. বাংলা অলপ লিখিছে নেকি? Bangladesh. Nangpaklang nangpo adung an, adung an, adung an nangpaklangpo. Lake India flag lo. Friendship Gate. Ya. Welcome to Bangladesh. Lapu ke Bangladesh lo, lapu ke India lo. Jongsi nangtum Dawki an vang pulote kevangji aphan bor-i tame dak an ho. India pen Bangladesh border an lo lake. Parcel lo neli abangke hera panda ma hu dam paklang dam dam. Welcome to Bangladesh. Security la second. Oh. Dan melo Bangladesh border. Lake lake Bangladesh border lo. Aphan ke Bangladesh lo. Border একোৱেই নাই দেখোন, হা? ঠিক আছে দে, হেণ্ডচাম লাগিব। একো নাই। Yo lake India lo, amet abangke Bangladesh lo nangpaklang dam. Labang India lo. Ya. Ya. Welcome to India. Lake India lo. Nanglitum jongsi vang pulote dak le vang tame, Dawki an vang. Vang rorom lake. First line of defense. Lake Border Security Force, 4 Battalion, BSF. Lake Shillong, 83 kilometer dak pen. Dak ke jute lo non abangke. Dak pen kedamji abidi cholo, kedam cholo. Kadokave aphanta chuningri lo. Pon lo, dak pen kedam ponji ke bar ko. Abidi pon lo.